Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Saya Jeffrey bin Saltiu, berasal dari Kampung Bangon, berumur 41 tahun. Saya sebagai pengkarya, juga sebagai pemusik, pengasas kepada kumpulan bintang rap, dan aktif membuat rekod lagu-lagu Bajau, Bajau Pantai Timur Sabah lah. Oke, saya sudah berumah tangga dan mempunyai 6 orang gaya mata. Hari ini saya berkesempatan lagi sama OSPB untuk mengetahui perkembangan karya-karya kita. Oke, saya bermula seni, ialah kalau kita tengok balik, zaman sekolah adalah zaman bermula seni saya. Sebab saya dari kecil minat berkarya ni, bermain muzik dulu, masa kecil dulu kan. Kalau ada kahwin saja, ada orang main keyboard saja, saya pergi. Itu namanya minat dalam diri ini sejak, kita tahu lah, mungkin sejak dari lahir kah, ataupun saya tidak tahu lah, ada keluarga yang saya warisi kah kan. Jadi daripada itu saya join dengan kawan-kawan bermain keyboard di luar, di majlis-majlis kawin, sampailah di majlis-majlis orang-orang kenamaan. Saya bermain keyboard, belajar daripada kawan-kawan, dan daripada yang saya punya guru itu Haris, belajar daripada dia lah. Ada juga saya belajar sedikit daripada member lain. Jadi bermula sini gitu. Sampai di tahap saya dipanggil oleh rakan-rakan yang mempunyai pengalaman luas terdahulu daripada saya. Saya terus minat tuh, saya terus berkembang. Saya terus berkembang dan yang terus ialah ingin berkarya lagi. Sebab ialah kan sebenarnya tu dia lahir daripada jiwa kita. Orang yang punya jiwa begitu, dia itu tidak hilang. Dia akan terus menerus. Dia akan jadi satu, mungkin juga lah saya pernah cakap, satu kewajiban. Kalau tidak terkena musik satu hari itu macam bahasa lain. Itu yang saya jadi perlu teruskan. Kalau saya tidak teruskan ini macam bahasa tidak selesa pula. Dengar yang bunyi musik di mana-mana, di dalam kereta kah, di rumah member kah, terus macam macam tercuit saya punya perasaan, saya punya hati untuk pergi sana pula. Ya, minatkan. Kita minat ini lain. Kalau kita tidak minat, kalau tidak minat dalam satu musik, satu bidang itu susah juga lah kan. Jadi bermula seni saya macam itulah. Oke, idola saya kalau dalam ialah main keyboard ni, bermain musik ni, ataupun dialah seni. Dulu saya boleh katakan guru, dan dia juga ada idola saya kalau bermain keyboard, yaitu saudara Haris. Dia idola saya. Dan dalam industri yang kita boleh kata dia industri yang lagi besar, dalam industri seni, industri musik, industri hiburan, idola saya adalah M. Nasir. Nasir, dia
saya banyak follow dia punya ni. Saya tengok dia punya blog, dia punya web dia, banyak perkara-perkara yang saya boleh dapat daripada Nasir lah. Cara dia buat konsert, cara dia buat lagu. Nah, dan apa yang paling memberikan satu semangat kepada saya pernah ikut dia punya ni, bicara toko dia. Satu perkataan, satu ungkapan yang memberikan saya makin terus berkarya ialah apa? Buat saja. Kita jangan pikir. Kita kan minat bidang itu. Buat saja. Orang cakap itu tepikan. Biarkan dia orang. Sebab kita penggiat seni. Kita sebagai boleh kata ulat lah kepada itu kan. Jadi kenapa kita perlu bila kita orang projek kita sikit kita sudah melompat, tidak sebenarnya perasaan itu kita buang. Kita sebagai peminat pengkarya, paling jiwa kita begitu, buat saja. Sebab kita punya jiwa itu dia boleh mendatangkan sesuatu kepada kita balik. Ulangan ke hati kan. Sedikit info untuk peminat-peminat saya lah, di Kaltiu. Alhamdulillah baru-baru ini saya telah berjaya lah, kalau kata berjaya lah, memberikan satu album instrumental melalui inilah penerbitan Mojo Studios. Jadi lagu-lagu ini, instrumental ini sesuai dengan selera orang kita, Pantai Timur, Bajau, di Sabah. Lagu-lagu instrumental ini dibuat sebenarnya satu karya yang sebenarnya ramai minta dan ramai menginginkan, tapi selama ini ada yang buat. Ini bagi saya penyanyi lah, saya punya karya ini. Kita tidak berkesempatan buat. Baru-baru ini saya ada terbitkan album instrumental. Oh, itu album tu boleh didapati di platform digital. Boleh cek lah di YouTube dalam Mojo Studios. Dalam tu ada. Dari itu dalam tu ikut semua. Tidak kira kau di mana kau boleh jadikan dia sebagai background TikTok ke, Facebook ke, IG ke, semua boleh. Sebab dia dalam berbentuk digital, boleh dipakai di semua lah. Jadi album tu dia sesuai dengan selera orang kita. Yalah kan saya buat tu masih idea saya sendiri kan. Saya bermain instrumental, dia memang sesuai. Kalau orang memandu jauh memandu jalan jauh ke, boleh layan lagu tu. Atau nak tidur malam ke, boleh. Dalam album tu memang semua dia punya ni. Saya tak nak cakap panjang. Tengok sendiri dalam tu. Dan dia bukan berakhir bukan berakhir satu album je, bukan. Lepas ini saya akan keluarkan lagi. Kita dah riliskan 10 instrumental untuk yang kita pertama. Lepas ini kedua saya akan buat, dan seterusnya album-album itu saya akan buat lah melalui ini lah. Kita akan info kepada peminat-peminat lagu-lagu yang berlainan daripada yang album pertama tadi. Lagu-lagu instrumental yang menggamit kenangan orang-orang Bajau. Lagu yang ialah instrumental yang memberikan satu kenangan. Jangan terlepas dengan instrumental ini. Sebab siapa terlepas ni, saya boleh kata dia rugi. Sebab lagu ini, instrumental ini, dia tidak pernah lagi saya buat. Ini first saya buat.
Pasti ini dia akan lebih banyak. Saya tak tahu sampai berapa, tapi akan lagi banyak. Kita sudah rilis 10, lepas ini dia akan ada lagi lah album-album yang kita buat instrumental lah. Oke, terusnya ini nasihat saya lah pada pengkarya-pengkarya di negeri Sabah ini, yang sealiran dengan saya ini. Nasihat saya, jika Anda berkaryalah betul-betul. Berkarya betul-betul. Jangan berkarya dengan cara yang sia-sia. Berkarya tidak tahu buat apa, tujuan memajak orang, batu bagi dengan orang, kita kemana lagu itu. Jadi itu merugikan diri sendiri. Itu saya cakap. Saya sekarang ini memang, yalah, kita dah sedar kan, selama ini kita tidak dapat apa-apa. Jadi inilah saya nasihat kepada semua pengkarya-pengkarya, kalau boleh lepas buat satu instrumental ke apa, music atau apa-apa aja lah, recording lagu, jangan lupa daftar dengan dia, Muaz Studios. Untuk kita dapat payment tu melalui cara betul, melalui payment yang digital, cara digital, platform digital kan. Kalau kita masuk di YouTube begitu aja, memang kita dapat subscribe, kita dapat view, tapi apa yang bahayanya situ, apa yang saya nampak lah kan, apa yang bahayanya situ, bila kita masuk dalam YouTube, dia punya kekukuhan karya tu, dia sebenarnya belum terjamin lagi. Karya pula YouTube ni, orang boleh rompak karya kita, orang boleh rompak dalam, boleh masukkan, tidak masalah. Tapi paling bagus selepas kita register di platform digital, itu rilis lah di YouTube apa. Yang penting karya kita tuh kita perlu lesenkan dulu, kita perlu register dulu, nombor surat beranak lagu tu yang menyatakan kita punya hasil ketik perlu kita sendiri, kita bersungguh semut menghasilkannya, dan kita daftar di paling tepat sekali kalau kita orang Bajau ini, itu pergi Muaz Studio lah. Itu paling tepat, sebab selama ini rasa ini pengalaman saya lah, dalam saya boleh kata 20 tahun saya berkarya, ini pertama saya jumpa penyelamat karya-karya Bajau adalah Muaz Studio. Ya, berapa lama saya simpan lagu saya, baru saya rilis melalui ini. Yalah kan kita baru berjumpa. Jadi ini mungkin satu inilah anugerah lah Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi kepada saya untuk teruskan dengan ini. Jadi jangan lupa juga lah kepada semua peminat-peminat lagu-lagu Bajau di negeri Sabah, bukan Sabah aja lah, seluruh Malaysia kah, seluruh dunia kah, Filipina kah, Indonesia kah, jangan lupa subscribe channel kami, channel Dudang Rap, dan channel Muaz Studios. Dalam tu anda akan dapat banyak lagu-lagu instrumental, Jeprikal View, lagu, dan banyak lagi lah lagu-lagu yang diterbitkan karya saya bersama artis lain, ada dalam channel Muaz Studios. Oke, supaya yalah kita dapat kenal, kita dapat tahu daripada channel itu, banyak yang perlu diketahui. Mana tahu lepas tengok tu, kalau kita hati jumpa Muaz Studios tu, daftar ni karya-karya tu. Sebab ini jalan yang betul, jalan yang benar. Jadi itulah nasihat saya kepada semua pengkarya di seluruh Sabah, pengkarya Bajau, lagu-lagu Bajau ni.
Berkarya jangan sia-siakan diri Anda. Berkarya biar kita ada tujuan, ada kita punya apa hasil yang kita dapat di kemudian hari. Caranya macam mana? Register. Itu yang penting. Register. Di mana register? Pergi Muazzis Studios. Pergi channel tu, dalam tu. Boleh juga kita tengok ada di Facebook, di TikTok, YouTube. Boleh hubungi dia situ, daftar dengan dia lagu-lagu tu, dan dia akan buat kerja lah. Nah, seperti yang berlaku dengan saya sekarang ni, alhamdulillah, saya pun dah lega. Saya dah boleh tidur dah. Selama ni saya risau orang rompak saya punya ni. Sekarang ni alhamdulillah lah, saya rasa terselamat lah sikit. Sebab saya punya hasil karya tu dia dah ada nombor tolak beranak ya. Hasil karya saya tu. Jadi kalau rompak lah. Bukan saya cakap penjahat ke rompak darah. Itu inilah kita punya, maksudnya editing lagu tu dia punya pemilik tu dasar kita. Kalau itulah karya kita. Oke, sekian terima kasih.